Myit dinlang ngu shut pyi, lan damat wa ai, ngai hpe Du Yesu hta rawng, ning na sak hkrung lam de. Hpung ging dat sai ngai hpe wa, hkye mawa shawng let, tsawra la mat ai sagu zawn, ngai hpe galu kau la. Du a mauhpa zawn myi wa, wudang ntsa hta sa si tai, myit di myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Myit dip lam nlu shut hpyi, lam damat wa ai, ngai hpe Du Yesu hte rau, ningnan sak hkrung lam de. Hpung ging dat sai ngai hpe wa, hkye mawa shawng let, tsawra la mat ai sagu zawn, ngai hpe galu kau la. Du a mauhpa zawn myi wa, wudang ntsa hta sa si tai, myit di myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Myit di myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. 1 Samuela laika daw kaba 14 kaji 1 hpe hti nna, Karai Kasang a myit n-gun chyawm hkam la mayu hku re. 1 Samuela daw kaba 14 kaji 1. Ya lani mi na, Shawlu a kasha Yonahtan gaw kawa kaw ahkang n hpyi ai she, shi a ri nhtu lang ai hpyen ma hpe shaga woi nna, wora Hpilisti dap de sa saga, ngu wu ai. Dana gaw, mi tsun ai hte maren, Hawshe n rai sai ngu hte maren ye, Chyum laika mung katun sha hti na re. Ya ndai, 1 Samuela daw kaba 14 kaji 1 ndai Chyum daw ndai gaw hti yu shaloi gaw, ndai Israela myu sha, Israela mungdan hpe up hkang ai Shawlu a kasha, Yonahtan. Aya ndai Yonahtan gaw, kawa hpe e, kawa Shawlu hpe e, ahkang n hpyi ai, sa mat wa ai, nga na ka da i, gara de sa mat wa ta? Hpilisti hpyen ni nga ai maga de, kawa gaw ahkang n hpyi ai, shi a ndai laknak hpai wa i, shi a ri nhtu lang ai shi a hpyen ma langai hpe sha woi lang nna, Hpilisti dap de sa mat wa ai, nga na tsun da hpe mu lu hku re ai. Tang ai jang gaw, tsawra nu wa ni, shi na gaw kawa mung rai nga i, shi a shangai chyinghkai kawa mung rai nga ai. Bai na, Israela myu sha ni, Israela mungdan hpe up hkang na matu Karai Kasang e shagrau da ai hkauhkam mung rai nga. Adan ngan re hkauhkam hpe e, hpa na me ahkang n hpyi ai, i, ndai gaw tsun ta, ahkang n hpyi ai she shi a ri nhtu lang ai hpyen ma hpe shaga woi nna sa mat wa. Hpa baw majaw, dai hku na, kasha Yonatan gaw shi kawa hpe Israela mungdan, Israela myu sha ni hkauhkam wa mi ting hpe hpa na me ahkang n hpyi a ta? Ya dai Hpilisti hpyen ni nga ai dai de sa na matu, hpa na me shi kawa hpe n tsun a ta? Hpa na kawa hpe hkang n hpyi, hpa na kawa hpe n tsun ai, sa mat wa ta? Ndai lam hte seng na, tana de, tsawra nu wa hpu kanau ni hte chyawm myit sawn sumru bawngban mayu hku re. Ya ndai Israela myu sha ni hpang de e, ndai Hpilisti hpyen ni du wa nhtoi gaw, kaning rai na du wa ma ta? Ngu hpe, anhte ndai daw kaba 13 i, 1 Samuela daw kaba 13 kaw e yu shaloi gaw, ndai Hpilisti hpyen ni wa ndai Israela myu sha ni hpe gasat shamyit na matu, du bang wa shaloi, ni kahtep wa shaloi, ndai Shawlu ngu gaw kaning rai wa ta? Ya ndai Shawlu ngu gaw yu maya masha n rai nga i, Karai Kasang nan shi a nchyang mayam myihtoi Shamuela hpe jai lang na, namman jaw ya, Israela myu sha ni, Israela mungdan hpe up na matu hkauhkam rai sai, nga na, namman jaw hkam la sai, hkauhkam langai mi rai nga ai, Shawlu ngu gaw. Adan ngan re Karai Kasang namman jaw hkam la, ga shaka hkam la, hkauhkam langai mi ting rai timung, ya ndai Shawlu ngu gaw Karai Kasang shi de rau nga ai, rai timung, ya ndai zawn re, kyin dut wa ai, ndai zawn re, kyin dut wa ai masa, ndai zawn re, ru ai yak ai, ndai zawn re, kyin dut wa ai masa du wa shaloi, ya ndai Shawlu ngu gaw, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai lam n nga ai. Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan hpe hpyi jahtau ai lam n nga ai. Karai Kasang e galaw ya na re, gasat ya na re, shaman ya na re, shadik shatup ya na re, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang dan tawng ya na re, ngu ai myit pyi n rawng ai, ndai Shawlu, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpyi mayu myit mung n rawng ai. Karai Kasang kaw e kamhpa manoi manat myit mada ai myit mung n rawng ai, Shawlu gaw. Ya tatut byin taw nga ndai masa le, masa, ya tatut byin taw nga ndai masa hpe sha yu na shi gaw, dai hku nga taw nga. Anhte gaw dai hku na tatut byin taw nga masa hpe sha yu na dai hku sha nga taw loi gaw, myit mada lam pru wa i? N re. Myit mada lam pru wa n re. Dai kaw na ya ta tabyin daw masa hpe sha yu na dai hku sha nga nga na, sawn sumru, sawn sumru, sawn sumru na ma, Karai Kasang a myit hte matut mahkai wa, Karai Kasang a myit gara hku ngu ai, dai lam myit mada lam pru wa lam pyi n nga. Dai masa hpe sha yu na dai hku sha nga taw nhtoi gaw, kaning rai wa ta, ngu nhtoi gaw, ndai Shawlu a myit n-gun, shi kaw nga nga ai, shi kaw rawng nga myit n-gun pyi mat mat wa sai. Shi kaw rawng nga ndai n-gun mat mat wa sha n ga na, gara hku ngu na rai, ndai Myen hku nga jang gaw, အသိစိတ် le, အသိစိတ်. အသိစိတ် ngu hpe Jinghpaw hku gara hku ngu na hku sut aw, naw grum la yu re. အသိစိတ် ngu hpe, machye machyang myit ngu na ye, shi hta rawng ai machye machyang myit du hkra mat mat sai, Shawlu ngu ai. Ya ta tut byin taw nga ndai masa hpe sha yu na dai hku sha nga taw shaloi gaw, shi kaw rawng nga myit n-gun mat mat ai sha n ga na, ndai shi kaw rawng ai ndai machye machyang a myit du hkra mat mat wa. Dai ya ta tut byin taw nga masa lam kata kaw sha, gara hku na hkrit kamyin ai myit la, hkrit kamyin ai myit hte, dai hku na hkrit gari taw nga Shawlu. Ndai zawn re, Shawlu a hkrit gari ai ndai myit wa, ya ndai Shawlu hte rau nga taw nga ndai Israela myu sha ni a myit kaw du hkra, dai Shawlu kaw byin ai dai masa, dai myit, ndai shi hte rau nga nga Israela myu sha ni yawng hta mung, dai hku nan Shawlu a myit dai hku lui hkrat mat. Hta na ya ndai Israela myu sha ni yawng mung kaning rai nga ta? Grai hkrit gari chyawm taw ai hpe mu lu ai ye. Ya ndai daw kaba 13, kaji 5 hte 7 kaw hti yu ga. Daw kaba 13, 5 kaw na 7. Shaloi Hpilisti masha ni gaw Israela masha ni hpe gasat na nga hpyen lyang mun masum, gumra hpyen 6000 hte namuk tara zaibru zawn law ai masha hpe jahpawng la nna rawt sa wa nhtawm, Bet-Awen sinpraw maga, Mikma, Mikmasha e dap jung ma ai. Ya Israela masha ni ru yak hkrum nna, nau wa kyin dut dum wa jang, mung masha ni gaw, lungpu ye, abo ye, lunghpu hku, bai na, nam maling kata, bai na, lunggrop, lungwop, langhkyi hte ga nhkun hkan e hprawng makoi nga ma ai. Hebre masha ni nkau mi mung Yawdan hka rap nna, Gad mung, Gilead mung de hprawng mat wa ma ai. Shawlu chyawm gaw, Gilgala shara e naw nga nga ai rai nna, masha ni nlang shi kaw e hkrit gari let hkan nang ma ai. Ya ndai, ngai galoi matsun tsun re, yin ndai, Jinghpaw Chyum laika hte Myen Chyum laika, shai taw taw re law ndai gaw, ngai n chye hti na mahtang re kun n chye. Ya ndai gaw mung, Shawlu mu ai hpa baw mu a ta, ya ndai gaw e, hpyen lyang mun masum nga ye, Myen Chyum laika kaw gaw dai hku n nga ta. Myen Chyum laika kaw gaw, 3000 she nga, 3000. Ya ndai kaw gaw mun masum ting hpe nga ye, manup mana shai ai la. 3000 ting rai taw nga ye. Ai, hpa mi rai rai. Ai, anhte chye na jang rai sai ye. Ai ya ndai gaw, ai, Shawlu gaw hpa baw hpe mu lu ta ngu le gaw, hpyen lyang mun masum, bai na, gumra hpyen 6000, bai na, namuk tara zaibru zawn law htam la ndai Hpilisti hpyen ye ndai ni, kahkyin gumdin na, kanut, yen kanut, ai ndai hpe mu ai i, dan ndai Shawlu gaw. Dai hpe mu ai. Anhte gaw ya ndai zawn e na, shinggyim masha na atsam hte, shinggyim masha na masa hte tsep kawp n mai byin sai, ndai zawn e na, yak hkak kyin dut wa ai aten nga jang gaw, ndai zawn e na, manup mana, ra hpung na rai, yam hta baw shachyat kau nga ni e, kyin dut ai ten rai masai ya. Jinghpaw ni dan nga nga re, ya hte ten rai nga e, mam dan ai ten. Anhte Jinghpaw salang ni la tsun tsun ai ma e, anhte kaba wa le, anhte wa ma la tsun tsun ai ma e, ya hte hte gaw yam hta baw shachyat kau nga ten rai sai law nga. Yam hta baw shachyat ga gaw n nga na ma wa e. Yam hta baw shachyat kau nga nga. Kadai gaw n shachyat ga na re wa me. Jinghpaw ni ma gaw ye. Ya ndai zawn e na, ndai Hpilisti hpyen ni yen kanut bang wa shaloi gaw, manup mana yak hkak mat sai. Ndai zawn e aten. A la pai la hkra shawng hpang kayin kaye byin lu mat sai, ndai zawn e na manup mana jam jau kyin dut wa ahkying ten nga jang gaw, myit mada hkra n nga mat sai le. Ndai zawn e ten nga jang, grau na Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat mai ai ahkying ten n rai i? Ndai zawn e kyin dut wa ten hta gaw, grau na kamhpa manoi manat shara kaga n nga mat sai re majaw gaw, grau na ndai zawn e ten hta Karai Kasang hpe grau na kamhpa manoi manat mai ai ahkying aten, ahkaw ahkang n rai i? Ndai zawn e ten gaw, grau na Karai Kasang hpe kamhpa na rai nga ai. Grau na Karai Kasang hpe myit mada ra ai ten. Rai timung, ya ndai Shawlu a myit hpe yu shaloi gaw, ndai daram kyin dut wa nga timung, ndai daram myit mada hkra n nga mat wa timung, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai myit n nga ai. Karai Kasang kaw na myit n-gun, hti jahtau mayu myit mung n nga. Karai Kasang galaw ya na re, karum ya na re, gasat ya na re, shaman ya na re ngu ai myit mada myit mung n rawng ai. Shi nan dai hku re re majaw gaw, ndai zawn na myit mada hkra, kamhpa manoi manat hkra n nga mat wa ten, ya ndai Israela amyu sha ni mung, kaning re chyawm wa masata? Oh, lungpu hku hkan i lunggrap, lungwap, kana langchyi hte ga nhkun hkan e hprawng makoi nga ma ai da. Shawlu hte rau hkrit gari i, hkrit gari chyawm nga ma ai, nga na tsun ta. Dai majaw, dai ni Karai Kasang nchyang ya mi anhte hpe galoi mung tsun ai i, ndai anhte myi hte mu ai, tatut byin taw ai masa lam ngu ndai gaw, kaja wa jet ai n re ai, atsit aman mahau bu, atu ayawng, Satan wa ndai, anhte myi hte mu ai, tatut byin taw ai masa lam ndai hpe jai lang na, anhte hpe e masu hkalem sha sha re. Dai majaw, ndai tatut byin taw nga ai masa lam hpe shumkam, hkum hkap la, tsep kawp, n mai hkap la ai, nga na galoi mung tsun. Ya ndai zawn e Shawlu hkawhkam wa hte ndai Israela amyu sha, ndai zawn e byin wa manghkang wa, hpa baw ta, Shawlu wa hpa baw hpe yu ta? Oh, ya ndai hpyen lyang, ye, mun masum hte gumra hpyen 6000 bai na, namuk tara Saipru zawn law ai ndai Hpilisti hpyen masha ni kahkying gumdin chyawm, dai masa lam hpe yu ai. Dai masa lam hpe yu na dai hku nga taw re majaw gaw, yet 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 gaw, shi kaw rawng ai n-gun atsam mung mat mat wa shang ga, shi a machye machyang myit du hkra mat mat wa. Dai majaw dai ni, anhte langai hkrai sak hkrun lam kaw mung, ndai tatut byin taw masa hpe yu na sak hkrung sa i nga jang gaw, hpang jahtum gaw, Shawlu a sak hkrun lam zawn, hkrit gari, hpang jahtum hten za lam sha nga ai. Ya, dai ni anhte a tatut byin taw masa hpe yu ga nga jang gaw, dai ni anhte, dai ni mung myit shut mang shut tsun shaga tawt lai nga i, n nga i, nga ai. Hpawt ni mung yubak galaw shut ai nga ai. Rai timung ya, masa hpe yu n rai, Karai Kasang a mungga hpe yu ga nga jang gaw, hpa baw rai ta? Anhte yubak lu ai ni n rai sai. Hpa baw majaw, Yesu Hkristu a sai hte anhte a yubak ngu hkritung yubak raw dat kau ya nga i. Mungkan ga yubak gun la kau ya Karai Kasang a sagu kasha hpe yu mu. Mungkan ga yubak ngu sai hte mahkra lawm mat sai. Dai majaw, hkritung yubak, tawt lai yubak, yawng mayawng hte hpe wudang hta e dishkap let, yawng hpe yeng seng kau sai. Dai majaw, ngut ma sali ai. Dai majaw, nanhte chyawm gaw yubak a mayam myit tai yu manit dai. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai, sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat mara manit dai majaw, Karai Kasang gaw a nga u ga. Yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam mi nanhte tai wa manit dai. Roma daw ba 6, 17, 18 kaw tsun da sai. Rai timung, dai ni Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan law law, ya tatut byin taw nga tinang a ra rawng gawng kya ai masa, ya tatut byin taw nga masa lam hpe sha yu ai majaw gaw, anhte ni mung yubak shut dat le, dai majaw dai ni mung yubak she lu le, hpyi nem tawngban ra, ya hpawt ni mung naw tsun shut mang shut dat, hpawt ni mung yubak lu, dai majaw hpyi nem tawngban ra, bai hpyi nem tawngban, bai shut, bai hpyi nem tawngban, bai shut. Dai rai nna, dai ni anhte Yesu Hkristu sai hte tsa lam shadang tup yubak kaw na lawt na san seng chyoi pra dinghpring mat sai anhte mung, ya tatut byin taw nga tinang a ra rawng gawng kya ai masa lam, sut masa hta mi rai rai, magam bungli mi rai, ndai sasana galaw kaw mi rai rai, tinang a dum nta, shu kasha ni a lapran kaw mi rai rai, tatut byin taw nga masa hpe yu ga nga jang gaw, myit mada hkra pru wa n re. Yet hte yet, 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 yet gaw, anhte kaw dai mungga madat da na loi li, wenyi n-gun rawng ai dai du hkra mat mat wa ai. Dai hta bai ningga mi lai jang gaw, anhte hta rawng ai Karai Kasang jaw bang da ya machye machyang anyen hpaji myit dai machye machyang myit du hkra mat mat wa kaw du wa ai. Dai majaw, masa lam hpe e tsep kap hkum hkap la, nga na tsun. Ya ndai Hpilisti masha ni ndai zawn na hpyen gasat wa, ndai kawa lai ne, Yonatan a kawa ne, Shawlu ngu ai gaw, Hpilisti hpyen ni majan gasat wa let ndai Yonatan a kawa Shawlu ngu gaw, hpa n lu galaw ai ngu ai hpe, ndai Yonatan mu ai, shi myit hta hkam sha. Dai majaw ndai kawa Shawlu ngu gaw Karai Kasang namman jaw hkam ya ga shaka jaw na, hkawhkam langai mi ting na shagrau sha-a ta ai, dan ngan ni rai timung, Hpilisti hpyen ni hte majan gasat la galaw lu lam hpa nan n nga ai hpe mu lu chye lu ai, dan ni rai majaw gaw, ya ndai kasha Yonatan a myit gaw kaning re myit rawng wa ta? Dai zawn e na shi atsam hte hpa n lu galaw timung, Karai Kasang kaw a kamhpa manoi manat nna sak hkrung na ra rai timung, dai daram kyin dut wa aten rai timung, dai zawn e na lawng ma chyip mak nsin chyip rai mat wa hkrum nga timung, Karai Kasang a na n-gun atsam hpe myit mada ai hpyi jahtau mayu myit pyi n rawng. Dai zawn na hkrit gari na nga. Hpa baw majaw, kawa Shawlu gaw ndai masa hpe sha yu na sak hkrung ai, dai hpe ndai kasha Yonatan gaw atsawm sha chye. Ndai Yonatan ngu gaw kasha rai timung, shi hkawhkam mung n re ye. Rai timung, ndai Yonatan a myit gaw hpa baw, makam masham myit hte lahkam hkam ai. Karai Kasang hpe kamhpa manoi mat ai myit hte lahkam hkam ai. Ya ndai Yonatan a myit gaw ndai shi kawa Shawlu na hkrang le i, ndai Shawlu a myen hku ngu ga jang gaw, pungsan le, shi kawa na pungsan i, ndai Shawlu na pungsan. Shawlu na nga sat nga sa, sak hkrun lam gaw shut nga ai, ngu ai hpe ndai Yonatan gaw atsawm sha chye. Dai majaw ya ndai zawn na Hpilisti hpyen ni hpe sa gasat na matu, Karai Kasang jaw ya ai makam masham myit, Karai Kasang a myit hpe la lang na, dai zawn na lahkam sa ma wa shaloi, kawa Shawlu hpe n chye shangun ai. Kawa Shawlu hpe shi gaw ahkang n hpyi ai, n bawng ban ai, n tsun ai. Hpa majaw nga yang gaw, shi kawa Shawlu hpe e tsun dan yang mung, bawng ban yang mung, ahkang hpyi yang mung, tara hku nga tim kawa Shawlu gaw shi hpe nhtan shai na wa re hpe chye ai Yonatan. Tsep kawp shi hte nhtan shai na wa re chye. N mai byin ai, nang n mana wa ni? Dan ngan re law ai kaw me, gara hku na sa mai gasat na, si na sha re law, n mai byin ai, n mai byin ai. Yonatan hte ndai kawa Shawlu, kajau na tsa lam shadang tup nhtan shai ai wa re ngu hpe Yonatan a myit kaw chye ai, hkam sha ai, dai majaw n tsun ai, ahkang n hpyi ai, n bawng ban ai, n jahkrup ai, dai kaw na sa mat wa re. Gara hku nga tim shi hpe hkang jaw na n re hpe shi chye ai Yonatan. Dai majaw hkang n hpyi ai. Tsawra nu wa ni, ya ndai Shawlu ngu gaw, kaja wa nan makam masham myit a nsen hpe hkap la wa n re. Makam masham myit hpe hkap la wa n re. Makam masham myit hpe madat mara wa n re. Makam masham myit hpe nyet kau wa re ndai Shawlu gaw. Hpa baw majaw, shi a dinghta hkum mashan a matu, sha myit na sak hkrung ai wa re. Dai majaw dai ni anhte sak hkrun lam mung, kaja wa nan, ndai Myen hku gaw, ဇာတိပကတိ le i, ဇာတိပကတိ. Anhte ndai dinghta hkum shan, dinghta a matu sha myit, ndai ဇာတိပကတိ, ya Karai Kasang ndai Shawlu ngu dai zawn re, Karai Kasang a nsen makam masham myit hpe madat mara wa n re, nyet kau wa. Dai majaw gaw Karai Kasang gaw ndai Shawlu hpe jai lang na anhte matu hpa baw ga shadawn jaw yang, ဇာတိပကတိ re, nga na tsun. Ndai anhte ဇာတိပကတိ ngu ndai gaw, Karai Kasang hte nhtan shai ai. Anhte ndai ဇာတိပကတိ, anhte dinghta hkum shan ngu ndai gaw, Karai Kasang a nsen hpe n madat ai. Karai Kasang a myit hpe n hkap la lu ai, nyet kau wa re. Rai timung, dai ni anhte gaw mungga gade hte na nga timung, galoi mung anhte ndai ဇာတိပကတိ hpe tsawra ai, anhte ဇာတိပကတိ hpe grai manu shadan ai, kana grai shatsawm jahtap shakya ya ye, ding rai na, sak hkrung ai. Hkrang yang ndai anhte ဇာတိပကတိ ngu ndai gaw, Karai Kasang hpe e, ra hpung na rai, ap nawng daw jau na, Karai Kasang hte sak hkrung na matu, Karai Kasang hpe kamhpa manoi mana let, Karai Kasang a sasana kaw sak hkrung ap nawng daw jau lu na matu, tsep kawp hkum bat shingdang ai wa, dingbai dingna jaw ai wa re. Dai hpe anhte gaw asan sha chye na, hkam sha na, kamsham ra ai. Ya dai ni anhte gaw, kaning re masha re ta? Wenyi masha i, dinghta masha i, wenyi masha re, sumsing mungdan masha re. Ndai langai Korinhtu, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai i, langai Korinhtu, daw ba 2, kaji hti ga nga jang, anhte 9, daw kaji 9 kaw na 16 du hkra rau nme hti yu mu i, ya gaw mahkra n hti sai. 10 kaw na 12, 13 du hkra hti na re. Karai Kasang chyawm gaw wenyi a lata hte ndai lam hte hpe anhte kaw shapraw shadan dan mi ai. Kaning rai nme law, dai wenyi gaw Karai Kasang a sung htum ai kaw du hkra yawng mayawng hte hpe manaw yu nga ai. Masha hta rawng ai wenyi sha n rai yang gaw, masha hte seng ai hte hpe kadai wa chye lu a ta? Dai hte maren, Karai Kasang a wenyi sha n rai yang gaw, Karai Kasang hte seng ai hte hpe gade e mung n chye lu ga ai. Anhte chyawm gaw, mungkan ga a wenyi hpe hkam la saga ai n rai, Karai Kasang e anhte hpe jaw da ai chyeju hpe anhte chye lu u ga. Karai Kasang kaw na wenyi hpe anhte hkam la saga ai. Dai chyeju a lam masha a hpaji ga sharin ai hku hte maren anhte tsun dan ga ai n rai, wenyi sharin ai hku hte maren anhte tsun dan ga ai. Wenyi hte seng ai lam hte hpe, wenyi hte seng ai ga hte anhte shapraw shadan ga ai. Wenyi masha sha she, wenyi hte seng ai Karai Kasang a ga hpe chye na ai, madat lu ai, hkap la lu ai, kamsham lu ai. Dinghta masha gaw, gara hku mung, wenyi nsen hpe n madat lu ai, n hkap la lu, n kam lu ai, nga ndai kaw tsun ta. Anhte gaw ndai mungkan ga a, anhte chyawm gaw mungkan ga a wenyi hpe hkam la saga ai n rai da. Ndai mungkan ga wenyi hpe hkam la ni n rai saga ai anhte. Ho! Karai Kasang a san seng chyoi pra wenyi hpe hkam la ai. Yesu Hkristu a sai hte yubak mara tsep kawp mahkra lawt lu sai, san seng chyoi pra dinghpring mat sai, ngu ai hpe hkap la sai shani kaw nan gaw, Karai Kasang a san seng chyoi pra wenyi hpung shingkang hkam la ni, Karai Kasang a hpung shingkang hte hpring tsup ai ni rai mat saga ai. Dai rai majaw gaw, wenyi masha sha she wenyi nsen hpe chye na ai, hkap la lu ai, nga nan dai kaw tsun ai. Kaji 14, 15, 16 kaw, mi na ta naw re ai shinggyim masha gaw, Karai Kasang a wenyi hte seng ai lam hte hpe hkam la lu ai n rai. Dai hte gaw, shi a matu angawk angak rai nga ai rai nna, wenyi myit e sha dai hte hpe jeyang lu ai re ai majaw, shi gaw dai hte hpe chye na lu ai n rai. Wenyi rawng ai wa chyawm gaw, yawng mayawng hte hpe jeyang lu nga ai. Shi hpe mahtang gaw kadai rai timung, jeyang ya lu ai n rai. Kaning rai nme law, dai Madu hpe sharin achyin ya lu u ga, shi a myit hpe kadai chye ga nga a ta? Anhte chyawm gaw Hkristu a myit rawng nga ga ai yu. Anhte chyawm gaw Hkristu a myit rawng nga ga ai. Wenyi masha ngu ging rai masha, Yesu Hkristu sai hte yubak kaw na tsa lam tang tup lawt mat sai, san seng chyoi pra dinghpring mat sai masha gaw, ndai mungkan ga wenyi hpe hkam la ni n rai sai. Htaw, Karai Kasang a san seng chyoi pra wenyi hpe hkam la, wenyi masha, sumsing masha rai mat sai. Dai majaw ya anhte gaw, ging rai masha ta, anhte chyawm gaw Hkristu a myit rawng nga ga ai. Hkristu a myit, Hkristu a sak hkrun lam rai mat sai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, anhte a marang e n rai, Hkristu a marang e ndai mungkan hpe pyi gaw awng dang lu ai ni re, nga na Karai Kasang tsun da sai. Korinhtu, 1 Korinhtu daw ba 15 e, kaji 57, 58 kaw tsun da sai. Hkristu a marang e ndai mungkan ga mahkra hpe dang lu ai ahkaw ahkang jaw sai. Pana wo, 1 Yawhan daw ba 5 kaji 4, 5 kaw mung, ndai mungkan hpe awng dang ai ni re, nga na tsun. Rai nme, kadai awng dang ta? Makam masham myit rawng ai wa, nga tsun. Dai majaw anhte hpe awng dang lu ai gaw, hpa baw rai ta, anhte atsam n re, anhte machye machyang nyen hpaji n re, hpa baw, makam masham myit gaw anhte hpe awng dang ai chyeju jaw ya sai, nga na tsun da ai, tsawra nu wa. Dai majaw ya ndai Shawlu ngu gaw, dai zawn re Karai Kasang shi hpe hkawhkam nga na she, shagrau sha-a da sai masha rai timung, shi sak hkrun lam hpe yu let, wenyi lam hte seng na myit n shang sha. Ndai shi dinghta hkum shan a matu sha myit shang sha na sak hkrung ai masha re majaw gaw, Karai Kasang kaw na, ru ai yak ai du wa sai, kyin dut wa sai, jam jau wa sai, myit mada hkra n nga wa sai, kamhpa manawn na hkra n nga wa sai, dai zawn ni gaw, grau na Karai Kasang hpe mai kamhpa, grau na Karai Kasang kaw mai shamyet shanat ai, grau na Karai Kasang na myit n-gun nnan, hpyi jahtau let, Karai Kasang a lam matu mu lakawn ai n-gun atsam nan hkam la na, grau na hpung shingkang htan tawng mai masha rai timung, wenyi a matu myit shang sha ai masha n re Shawlu. Dai majaw, galoi mung masa hpe yu na sha sak hkrung hte hpang jahtum hpyen tsa mat wa ai. Ya dai ni anhte mung, kaja wa ndai mungga hpe anhte kamsham ra nga ga ai. Mungkan ga wenyi hpe hkam la ni n rai ga ai. Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra wenyi hpe hkam la wenyi masha ni rai saga hte maren gaw, Hkristu a myit anhte hta rawng nga ga ai. Dai Hkristu a myit hte sak hkrung lam re majaw gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai makamsham myit hte sak hkrung ai sak hkrun lam gaw, Yonatan a sak hkrun lam re. Masa hpe hpa n seng, dan ngan re, Hpilisti hpyen ni, namuk tara zaibru jang jawn, hpring kaput, yen kaput wa gaw, shi a hpyen ma langai hpe sha woi na, sa mat wa. Hpa baw majaw, taw Yonatan mung dai, kumra leng mun masum, n mu ai taw, mu ai. Rai tim Yonatan gaw, dai hpe sha mu n rai, dai ntsa kaw na Karai Kasang a myit, Karai Kasang a hpawng shingkang, dai hpe lu la ai. Hpa baw majaw, Yonatan gaw, wenyi hte seng na sak hkrung ai masha re. Ya dai ni anhte sak hkrun lam mung, atsam marai mahkra jaw da ya ngut sai. Rai timung, makam masham ra nga ga ai. Hebre laika daw ba 11 kaji 6 gaw hpa baw tsun da ta? Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan dam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Myen hku gaw, ယုံကြည်ခြင်းမရှိသောသူ အဘယ်သူသည် ဘုရား၏စိတ်ကို နူးညွတ်စေသနည်း။ Dai majaw, Shawlu ngu gaw, n kam ai, Karai Kasang shi hte rau nga ai, chye ai, n chye n re ai, chye ai. Rai timung, dai zawn e kyin dut wa timung, Karai Kasang kaw myit mada ai n re. Karai Kasang kaw na myit n-gun atsam nan hpyi mayu myit n rawng. Masa hpe sha yu na sak. Dai majaw, dai ni anhte hkye hkrang la lu ngut sai, anhte langai hkrai sak hkrun lam kaw mung, Yonatan zawn ai na, masa hpe yu na, dai masa ntsa kadai nga, Karai Kasang nga ai ngu ai, Karai Kasang hpe myit mada kamhpa let sak hkrung ai ni nga ai. Shawlu zawn ai na, masa hpe sha yu na, tinang kaw rawng na, mungga na la ai, dai n-gun rawng, dai du hkra mat mat, shang ga hpang htum gaw, tinang a machye machyang myit du hkra mat mat wa na hpang htum, Satan e jahkrit shama ai hkrum na hkrat sum ai, nga ai. Dai majaw ya, anhte makam masham sak hkrun lam ngu gaw, Shawlu zawn masa hpe yu na sak hkrung nga kun? Shing n rai, Yonatan zawn, Karai Kasang a myit hpe hkam shan let sak hkrung ai kun? Anhte wenyi sak hkrun lam hpe ndai mungga hte anhte sawn sumla n-gun la na, mauhpa Karai Kasang a shawan ni hkam la kashu sha ni langai hkrai byin tai wa ga, ndai mungga hpe ndaram n-gun jaw mayu hku re. Hkaw she n rai sai ngu tim she wa wa re ye, grai chyeju kaba sai hku re. Akyu hpyi la ga. San seng chyoi pra galu wa a htum ai sang du chyeju madu Yehova Karai Kasang anhte Wa e, Wa Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai re. Kana de ndai hkying ten hta mung, anhte nang madu hpan da hkrum ai myu sha law law kaw na, Myen mungdan na htaw abaw kaw rai nga, anhte nang madu laksan shagrau sha-a ta ai myu sha ni rai nga ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a wenyi sak hkrun lam a matu, Karai Kasang gaw, Karai Kasang nchyang yam hpe jai lang nan dai zawn nna, Jinghpaw lamang hpe lam madun da ya hte maren, dai zawn nna galaw lu ga ai chyeju shakawn ma re. Dana de mung kalang bai ndai zawn Karai Kasang a sung htum ai mungga, anhte makam masham ni sak hkrun lam hpe dingbai dingna jaw ai, hkumpat shingdang ai, makam masham sak hkrun lam gaw n lu sak hkrung hkra, Karai Kasang hpe n lu sa ap nawng hkra, rai na, anhte hpe galoi mung jam jau jaw ai, hkumpat dingbai dingna jaw gaw kadai n re. Anhte na, ndai zadi kadi re. Wa Karai Kasang e, ya ndai Shawlu ngu gaw, zadi masha zawn sha, shi gaw zadi madu sha myit na sak hkrung ai re majaw gaw, grau na Karai Kasang kaw e kamhpa myit mada let Karai Kasang pungkang dan tawng na malai. Shi gaw, shi hkum hpe shi kam ai, shi atsam hpe shi kam ai, dai na kyin dut wa ten timung, Karai Kasang kaw na myit masin n-gun atsam ningnan, hpyi jahtau mayu myit pyi n rawng, Karai Kasang hpe myit mada myit pyi n rawng. Dai tatut byin daw masa hpe sha yu na, hkrit gari hpang jahtum gaw hkyen sha lam sha rai wa ai. Rai timung, shi kasha Yonatan gaw masa hpe yu n rai. Masa ntsa kaw, dai masa lam mahkra hpe dang di dang dep lu ai, dang manga kau lu ai, Karai Kasang a myit hpe hkap la na sak hkrung ai majaw, hpau hpa Karai Kasang a hkungga hkyen tawng ai. Dai majaw, Wa Karai Kasang e, an nau ni ngai hkrai wunli sak hkrun lam mung, tatut byin taw nga anhte a masa lam, ra rawng gawng kya lam dai hpe yu na sak hkrung yang gaw, Shawlu re, hpang jahtum, Satan e masu hkrum na, Satan e dang sha na hpe hkrum na ni sha rai ga re majaw, masa hpe yu na sak hkrung ni sha, Karai Kasang a mungga hpe kamhpa mem na le sak hkrung na mauhpa Karai Kasang a hkungga hkyen tawng shu sha ni ngai hkrai byin tai ya myit ga. Kana de, nang madu, lam madu ni a mungga hpe nachying wa chyeju dum ai hku re, ndai lamang hta shanglawm shu sha yawng, wenyi n-gun tsam, hpring tsup na Karai Kasang hpe grau na chyeju shakawn shagrau sha-a let sasana matu, lakung lakap hku jai lang shaman hkam na shu sha ni ngai hkrai na byin tai ya myit ga. Kana mung Karai Kasang nchyang yam kaw na yu hkra sung dum ai mungga hpe hkam la lu na chyeju dum ai. Hkam la lu chye mahkra hpe shakawn grau sha-a let, naw nga nga anhte sak hkrun lam mahkra Wa Karai Kasang lata hta chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ga yang, hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying nsang hta kabu gara chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ai sang Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.